soir, on a eu un très beau spectacle. On a vu déjà la première, le retour des Cartagotes, avec notre ami Marcel Conen, encore une fois. Et on a vu un moment extraordinaire avec Paul Diano. C'était, je pense, un dragon sur scène. We have a friend in town here tonight. Please applaud Mr. Paul Diano, the only voice of Iron Maiden. Arabic word. All I know is Zebi. Fantastic. I didn't sing the songs enough, but it was good. Yeah, I had a good time. I would love to come back, man, because I tell you what, the people here have been fantastic. You have a different perception, but I had the greatest pleasure of meeting the Tunisian Paralympic team on the same flight. Awesome, man. They were great. And you win 40 medals. I'm like, oh, dude. But all these people, they were fucking awesome. The Paralympians were fantastic. And then we came here last night quickly for the kids are fucking awesome. Yeah, it's great. I got to sing more of them. When I come back, you're mine, motherfucker. Really very much fun to play with Cartagots, of course. Really great songs, and I'm happy to play guitar with you guys. And yeah, the Maiden stuff was of course fun too. With Paul Diano on stage, I mean, just legend. So I was very delighted to do that, and yeah, I'm happy to be back in Tunisia. It was kind of fun, like always. Yeah. Le Plug est un endroit très important pour la scène métal. On a, je dirais pas une clientèle, mais on a un public. Et ce soir, le fait que les Cartagotes ont, comme le Phénix, pris renaissance ici, ils nous ont montré 4 chansons qui sont extraordinaires. Voilà, on est sur la bonne route normalement. On va préparer l'album dans les mois prochains à l'aide de Marcel qui va nous aider sur l'enregistrement, le jeu ou c'est cool d'ailleurs, hein. Ça va être vraiment notre... Ce soir, la dernière fois, on a parlé de démonstration. Ce soir, on a montré qu'on était des pros, je pense. Et voilà, la scène métal en Tunisie se concentre au Plug. Et pour tout ce qui est international, je pense que Unplug The Plug est bien parti et il est loin d'être égalé. Avec toute modestie. Voilà, c'est bon? C'est bon. Ouais. Merci les gars. Merci كارتاغوت والله يفتح. انا في بالكم اول مره نشوف كارتاغوت يلعب لايف قدامي. ما تحس برب